Ирткен чылда Хакас Республиканың ӱгредіг паза наука министерствозының гранттар пирілгеннер хакас тілні тилітчең. Ол тема хоостыра аймах пасха проекттер кіргеннер пістің ӱгредіг министерствозар. Прай араласхан 16 организациялар, индивидуальный предпринимательлер, школалар, паза полған садтар. Кӧбізі піди алза юридический сырайлар. Ол 16 проекттер хоостыра алты проект чиңісчі пол парғаннар. Пастағызын ол индивидуальный предприниматель Шуева Анжелика Аполлоновна, проекттің ахчазы 216 муң ахча. Ол ахча олардың проекттері адалған «Ойнап ла ӱгренчебіс». Олар позының проекттерін кӧзіткеннер. Чонға полған, ниме, ӱлгӱде мындағ улуғ чӧп. Анда олар кӧзіткеннер. Нойма олар ол проект хоостыра тимнеп пиргеннер. Олардың проекті, пу «Ойнап ла ӱгренчебіс» олған садынға килістіре тӱзімніг полар, ниме, ӱгредіг дидактический материаллар. Ағастаң иділген шкатулка, хоостығ, анда карточкалар, аудиозапись иткеннер, хакас буквалар озвученный полчалар. Соцсетьтерде ол проект олар кӧзітчелер. Ол чиңісчілер аразында ол пір проект. Ікінҷі проект піс пиргебіс «Онлайн-школа хакас тілі» тіп адалча. Ол проектті утып алған Владислав Михайлович Торосовтың адынаң Хакас книга издательствозы. Оларға пирілген 400 муң. Ол проект хоостыра олар онлайн уроктар тимнеп салғаннар. Чибіргі уроктар аймах пасха тема хоостыра. Полған на пала, обрабатывать иткеннер ол видеоуроктар, полған на кізі 20 час пір суткада хаҷан хынча хакас тіліне ӱгренерге чарир. Анда и видеоконтент пар, и аудиоконтент. Вот анда онлайн-школа. Ол проект ам на пасталды. Улуғ проект, ол нинҷе-нинҷе чыл апарылар. Пастағы халых тирге чарир. Мынаң мындар пу проект тилідер. Ол тоозылбинча. Ӱзінҷі проект ол утып алған олған садының Ағбан городтың «Машенька». Устағҷы Кокова Наталья Ивановна полча. Олардың проекті адалған мультипликационный студия «Нанҷылар» пӱдіргеннер. Проекттің руководителі Анжелика Владимировна Сунчугашева устағҷы полча. Ол проектке 350 муң ахча кӧріл парған. Ол проект хоостыра олар нойма иткеннер. Мультлабораторияны пӱдір салғаннар. Интерактивный мындағ доска, ноутбук, анаң программный кейс олардың полған, «Мастерская мультфильмов» тіп адалча. Ӱгретчілер хайзылары пу проектте араласханнар, квалификацияларын кӧдір салғаннар. Анаң идӧк тоғынҷаң программа тимнеп салғаннар, «Нанҷылар» идӧк адалча. Тігі мультфильм «Ӱс сосхаҷах» тимнеп салғаннар олар, идӧк хакас хоостыра адаҷах паза килҷех тимнепчелер. Пу проектті олар идӧк пастапчалар, ол мынаң мындар проект тилідер, а пастағы тоғыс иділ парған. Пу ӱзінҷі проекті. Тӧртінҷі, сигізінҷі проектте кір парған мындағ ине тілі халых кізі, пістің аны утып алған Юрий Петрович Ултыгмашев пу проектті апарчатхан, хакас тілі сӧбіреде ӱгренері. 400 муң ахча кӧріл парған пу проект. Пу проект хоостыра олар нойма иткеннер. Видеоуроктар тимнеп салғаннар. Электронный карточкалар, хайда предмет кӧрілче, идӧк хайди ол чоохтанарға орта, перевод хоостыра, идӧк мындағ хормачы сюжеттер, хайда палалар араласханнар, ол нимені тимнееннер. Ол Ералаш оңдайынаң ма? Ералаш оңдайынаң хоостыра полбас па? Аха. Ол видеосюжеттер олар кӧзідерлер. Ютубта пар, хоза суралар ба? Ютубта олар сал салғаннар пу проекттің чардыхтарын. Пар, а прай проект піске олар кӧзідерлер, ӱнетін чыылығ полар. Ине тілі проекті. Олар идӧк компьютер, фотокамера, мындағ материально-технический нимелер алчалар, ол кирек проектті хайди толдырарға, ол кирек нооза. Тоғыс апар. Идӧк оларнаң хада араласханнар 22, 24 школаның, Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас национальный гимназия. Тӧрт проект ам адап салдым, я? Ам ікі проект халды. Прай алты чиңісчі. Пір проект аны Николай Генрихович Булаткиннің адынаң лицей утып алған. Оларның 500 муң ахча кӧріл парған ол проектке. Ол проекттің хайдағ ниме оларның парчадыр. Олар наа оңдай кӧзіт пиргеннер проект, инженерно-технологический ӱгредігнең палғалыс. Мында гуманитарный ӱгредіг паза инженерный ӱгредігнең палғалыс піди проект. И олар позының ӱгредіг организация хакас тілінің паза культураның кині тӧстеп алғаннар, пӱдір салғаннар «Астым» ады. Центр хакасского языка и культуры «Астым». И ол «Астым» оларның Олар аны піди адапчалар. Пу лицейдің палаларын как пространство развития языковых, инженерно-технологических компетенций. То есть тіл паза инженерный ӱгредіге хакас тілні кирері. Ол проект хоостыра центр итчелер, лингафонный кабинет тіп аларға, нинҷе-де піс ахча пиргебіс, а ол чарылып турча, олар идӧк спонсорларының ахчазын тартханнар пу проектке. Ӱзін идӧк кӧп ахча. Робототехникада олар кирчелер анда объекттерін паза улуғ нимес мындағ упражнениелерді хакас тілінең пасчалар. Идӧк иҷе-пабаларға школаны иткеннер, «Тамыр» адап салғаннар. Идӧк ікі программа. Хын паза піл пос тіліне, паза хакастың пурунғы тархына мындағ программа иткеннер. Внеурочный час хоостыра. Программа внеурочных занятий тіп адааннар. Паза идӧк олар семинарлар иткеннер, гуманитарное, инженерное образование. Пу тема ол наа кӧріл парған. Саны Россия Федерацияның истегҷілерінең хада тоғынғанда, піс пір кізіні таап алғабыс, ол пу теманы апарған. И пу тема перспективный кӧрілче. Хайди пӱӱл пістің ол десятилетие науки и технологий, технология паза наука 10 чылы иртче, аның хоостыра технология паза наука нимелер тренд полчалар. Аннаңар пу хакас тіліне кирері интеграция инженерно-технологический ӱгредіге идӧк кӧрілче перспективно. Хайраллир киледі. Піс хайдағ пӧгін турғысчабыс пӱӱнгі кӱнде? Піс турғысчабыс хакас тіліне тилідері. Орта. Олаңай нимес хайраллиры, а тилідері. Турғысчатхан пӧгін, ол тартча мындағ пасха аймах пасха проекттер. Кӧріңер, хайдағ инженерный ӱгредіг кір парған, паза мультипликационный студия нимелер. Ну, видеоуроктар, онлайн-школа нимелер, ол мының даа чоох апарылған. Идӧк аймах пасха дидактический материаллар нимелер полчатханы хомай нимес. Тилідері піске наа трендтер кирче. Аның сағынчам, пу мындағ пӧгін турғысханы, ол пирче піске халых. Идӧк алтынҷы проект, аны халых пір кізі утып алған идӧк, орысның, Ағбанның палалары, «Дети Абакана». Фонд помощи детям в трудной жизненной ситуации. Андағ проект, андағ организация араласхан. Олар суранғаннар 184 муң ахча. Ол хоостыра олар апарғаннар кічіг палаларға спектакльлер. Театраль. Олар мындағ нымахтар чыып алғаннар. Сибирьдегі паза Ырах Востоктың нымахтарын. Хайзылары мындағ потенциал пар экология саринаң. Ол нымахтар, ниме, тілбестееннер пос тілін, хакас тіліне. Анаң театральный группа, аймах пасха театральный группа кіргеннер, палалар, идӧк ӱгретчілер, ӱгренҷілер Ағбандағы ӱзінҷі школаның. Анда уғаа мындағ активный ӱгретчілернің коллективі. Мата парылысчалар. Вот піди тилідер хоостыра алып алғаннар пу проектті и апарчалар. Идӧк театральный группа пар, анаң ӱс хакас нымахты турғызарға. Піди пӧгін национальный костюмнар тимненнер. Идӧк костюмнар, хайда анда нымах хоостыра геройларның. Хайда костюмнар кирек, идӧк декорация нимелер идӧк алғаннар. Спектакльлернің видеосъёмканы алып алчалар олар, итчелер. Музыкальный мындағ инструменттер, пістің хакас музыкальный инструмент, чатхан. И ол чатхан палалар ӱгретчелер тӧрт класстаң сығара, читі классха читіре. Музыкальный ӧме тӱстеннер, «Сіліг кӧк» тіп адап салғаннар аны. Вот андағ тоғыс оларның. Ӱс хакас нымахтың спектакльлер тимнеп салғаннар. Ам хаҷан оларны кӧрерге чарир полар? Ам пу нимелерді хайда кӧре? Вот пу гранттар, я, полғаннар, пу проекттер. Пу проекттерні прайзы толдыр салғаннар ӧӧнінде. Хаҷан кӧзідерге? Піс оларға піди чоох сапчалға пу проекттерні читірерге, кӧзідерге. Ам январь ла тоозыл парған полза, піс мындағ оларға пӧгін турғысхабыс. 21 февральда полча телекейдегі пос тілінің кӱні, Международный день родного языка. Ол кӱнге, ол датаға, ол ӱлӱкӱнге піс оларға прайзына чахап, чонға постарының палтарларын, постарының проекттерін кӧзіт пирерге. Андағ пістің пӧгін пар. Андағ олардың задание или хайди піс оларға чахабыс, олар тимненчелер. Пӧзідерге чонға. Тоғыс апарылча. Полған локальный орында, хайда ол проекттер пар, хайда тоғынғаннар, хайда ол проект тӧстеен, хайда ол апарылған. Анда тоғыс апарылча. Вот, Ольга Васильевна, пая чоохтан чоохтаҷаң, амох мында пу искіріге хоза чоохтапчам. Вот ол Ағбан чуртағҷызы Лопатина фамилиялығ. Мындағы пособие тимнеп салтыр. Пастағы классха парҷаң палаларға че лайфхактар, наа оңдайлар. Донбассха ызыбыстыр пір тиражын. Ам пір тиражы позында. Мында Ағбанда сығартыр оларны печатьха, и оларны таратарға итче. 2000 салковай тіпче, позынға ахча идерге кирек ӧк нооза. 2500-ға садым тіпче. Алғыдарға кирек тіпче пу пособиезін. Хакас тілін кирҷең ниме сағыс пар тіпче. А позында хакас тілін пілчеткен ӱгретчі кирек, айғасчаң че. Аның хада интервьюны ыс пирем. Истіп алардар, арса ниме, хайығ тартса, чоохтирзар аны. Чоохтирбастың пӱгін хайди турча пӱӱнгі кӱнде. Хакас Республиканың ӱгредіг паза наука министерствозы піс кӧрчебіс, пісте олған садының уровеньде паза пастағылығ класстарда тың-тың анда хайығ саларға андар. Піс ол пу палаларнаң хада матап тоғынарға, тың тоғынарға кирек. Мында піс читірбеспіс, анаң ӧӧн класста, улуғ класстарда палалар пістің апарылар ӱгренер тілні. Олған садта пістің анда пар актуальный сурығлар. Аха, вот пу как раз ағаа килістіріп полар олған садына, я. Я. Че, алғыс ползын сірерге.